Gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pani sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pani sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pani sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pa ni sa re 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 ni sa re ga ma ga ma ri re sa ni sa ri ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa re re sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma re sa sa